Wari makha chathajadringai gi mangoinana karigumba kharadang thamjari madudi Leihao Gee Leinam hairiba wari asibu pamjana amadi nungsibiduna tabiriba listener singi mafamda karigumba kharadang haizari channel asida thagachariba atopa wari sing sibusu suksoi soidana tabiduna nauna khongda jarakliba writer singbu pukning thogat biba oina support tawiyo yamsu mi le bro Baya nang mutarbo nang ta moyai lai ye amdo tholo Ima kaino haidubo mina taraga aise thabak sungsu sudaba mankiroidaro Ichen se napumna ne kwa mayom ama puraga isen mu chako bagi pawai walai ne Ima aigi maramda sum ngangnabado ai taga leba ngamdraba aduine Hey anga obishide kari kapino se tuwa chako wada ngatana laugo tamoyai ne ichal bu thonga ngaram gadai ne aduji tamoyai amuk chalu ki ko Maya kaino nang tawrise aise amna suring debita halise kaino Ima gise namabu ikaiba piribra aibu thaba kayam sudrage adubura ine namayabu Hazai hainariba meragi thabalna mitmangda leirabada kanagi thamoibudi inghalloi Thazamatagi phazababu mitarudaba kana amagi mafamdadi karisu oidana khalamgani adubu magi phazabada ngaujaba kana amadi ahing tumba kawi haiduni madu singdugi marakta nupi masu yauribani Thaja sakhengi roomdagi tholaklaga magi kada changdaba makhai balcony duda leptuna makhut anido punsinaraga madom tumin thazamabu yengli Machindaso taplapna isay matek amasungangli. Nung dalat niya datok liba itathaja Sakhensu thiba yaba thiraba tungda balcony mathakta karakpani Adubo magi thawai oiribiduna mathanta isai ganganglaga leirambadu ubada ngaihakti machi lengda tumin yengduna lei khanghaude karomdagi lakpa ihulno tapna changsinduna nupi mabu tunglomdagi nungsina kolai matawaduda thaja ingakngakna latli chimbal khazik lenglei kaino Hozikta koksi hayobado khara pharabo nangi sei tarubadagi koksi puga loin phakre ado isei sakpuga yam hairamina sisu khoitoina tambi bane haidiro Handang mukti thaja ikaina mamaido makhada non thaduna lepliba khongphamdo machi khazik lengi Matawaduda sakhen kolibado khazik thadoklaga makhut anidu paiduna mamanglomda amuk puraklaga nakanda leiriba fansangduda nupi mabu phamhallaba tungda maso muk phamtharai anidugi mihulgi khongjelsu ka hena yangna chongi pumna makto phazilaga sakhen wado makhatarai kedoroge wagam dangangrade aibu yamaina trabo adugi natiye kari wahangno dubo Leimak miyam khangna luhongduna leiraba ipurai babu kari aina hinaroi doribano madumadi aina lale ado nangbu sida kedoromino tha yenglamane hayengdi miragi purnima ne magi ingna lemna phazaba matause aidi yamna kalakse magi damak ahing kaya tamda basungamgani ado Tamazongdi Hazandabra Ase Aduba Bem Mana Fanayam Pasirabasu Aigi Bem Gusandam Nabadi Yara Maramdi Hazai Hainari Bathaza Mahakse Karima Pop Lebana Mai Thung the Mahing Thangitna
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯦꯝꯗꯤ ꯑꯃꯛꯄ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯔꯨꯕ ꯂꯥꯏꯖꯅꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯛꯍꯦꯟ ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯈꯖꯤꯛ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯊꯥꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯀꯞꯆꯈꯤꯕꯅꯤ ngasi magi awat pa mata leitrabagum mapuroibagi mathada leizaduna minok amasu tammi haidok pasu taude adumag tumin leikhre ngahak asumna leiraba tungda nupi magi ing lauba khonjel duna wahai sima so hairai tamo so potha biruro hayeng di thabanga na saki hairani sanga se punna sangse nang na tanda sida kaido ki yano kaisu tawroi ba aisu sanga da bane as yaroi ko punna sanga se ba nang yaudana ai tanda kamai sangdunu thaja sakhen ta dana ba mongda machinda murum susol tholak bana mathanda thole aduga ithanda kamai na sangdino kaina yam paktiye durba saisine asumna leiringai sakhenna achikpado thugarai kari mukhalino sangase aidane hoi sangase asumna anidu tungdamangda tawduna makhada kumtharakle thaja magi rum yaurabada change haiduna makhongdu thangjinba hobaga sakhenna fat khamlai ngaikho nupi masu thinthadana kaino haigom mamaidu fat leithorai sakhensu nokfet tawna haida yadagum wahai sim hairai good night nupi masu momon tawna khomlai good night asi hairam laga thajasu changkhre sakhensu lumangi samdu makhutuna ulap paishinduna ingna minok amatammi kuide magi rumda muk laktuna thamungduda kakhatuna tumthaba themi mathangi ayukni thaja mau amagi tafam thokpa mathaudu loiraduna kitchen da mayam punna wari watai tauri bema ibungo dubu hoga khrabo thenkhini ne noibo Purnima numit oibanina misu yamna sinbani aduna ngalingai sida chalhobana phaine chalo amda haudu uso hoi ma hainaringai cherak aduda sakhen mangaksamda tawala mayanduna makhada prap kumtharai madu ubada thaja manemda fat on selaktuna ima tamo sola oh ibungo soba loisenaba tawrodana thenkhini ne noiba as nakrabalam sibu kyam kuidono mikupsu paharoi sibu ngangna sakhen freeze to hangdoktuna banana shake ama lokthokuna thai aduga magi bemda onsinduna wahai khara so hairai bem lao ibani loisenaba tawrose thebaka yawrun wata aduda ahumdu falap yengnai nupi madi mamaidu ikaiba khangnaba hotnabada ngangsilabani nganthoina wado marak thattuna Tamachao aisu lake mani chandrana amuk hai nangdi kona chalo hairangi ngai sidi yurang ronu ko tawro ipa su swaiboktan thu ki ko aidi no mata pubide ne phare mathangdadi imaga nanamaga ikhoi ahum oina sasi ngasi dine nanamaga nabunga dang khoiram hansi hoida aisu khange aduda aikhoi tamachona kari haireke yengke tawbanida sanari bawari aduda nupi masu noi sakhensu magi bemda yengduna nokmi pakhum amadi pirai nangna mo ingona sanari neba yare ingona yam yela no ko yam saninga ganane hayeng noi ge amadu go wena chaloba hoi masaksiga hoi nachanupi ni haibada noptabane yare noptabe yumda phasana leram wase hairam laga anidu su changkhre sakhen thajana moli chatlidugi matungda inaduna machindu khajik lenglai
yam ke silakano ko aina seke da fisu doktor mo Hoi. Kuide anido loishinba loiraduna thorakle. Tharik mamabu nuksina yengjarakduna. Nabani thoklaklabra? Hoi ma. Nasa chacharukige. Chalo chalo. Yengoi. Lai khoirambada nabung ningsangna phajana khoiramuko. Hoi ma. Ibungo chauba. Gari do yengdana phajana thauko. As ikoi ma CCTV aibu Delhi Bombay da sakado singai kaino khangdi wani gari sibu yenga fajana thaudradi kaino aibu mit usilaga gari si thaugadraba Hai narai sangano hoi hairaga loirabasida masidi chalo chalo Asumna anidu su thorakle. Kuide konungsu yaukhiba. Anidu wangangnada tumin chatli. Tanjadu da kadomdagino khanghaudana. Thaja. Khonjel aduda Thaja mamaidu fatlai thorai. Daparia. Yam thazadiye. Kadai salubano. Sida sum lairo. Hoi. Aishu shida thaba magila amane. Nang shulai khurmudoro. Hoi. Khairamdoine. Sakhendi khamban bamaga loinana aniduda tingak yengduna machinda tablapna soli. Kanano sinamo yam close with Somaline. Nupama Buradi, a Yaurikaisi, when a cocky be mong never. Wase hairaga sakhen sauri bani haiduna bisumanidu sukchinna duna payaptaunale. Mataudu ubada Thaja sakhengi manakta khajik changsinduna wadu makatarai. Tamosa ma aikhoi adagi daparine. Sida thaba ama lakpani ye. Masa khangnawo. Sakhen nokta yadabagum noksinaduna parida khajik yenglai. Oh, hoi, I the Kamudre. Yaida, Kashukaida. Ado Songa Mingbu. I can say Sanako. Songi di Pari have Nico. Hoi. Yam no matter. Songa Sakanabas. Adudi Kuyum Kiki. No Matang Savadamu Tinners. Hoi, Yaya. Pajana Sangbiro. I show mo Hydocrag. Adotaja. I shall look here. Hoi. Daparia. Sapiruro. Asumna Parisu Thajabu ningamdana yengjarai. Somda sakhensu khambanbagi chang hengkalaktuna lai khoramba lakli du fauba menman taba natre. Ani du sum lakpana konung manungda changlakle. Thaja mana purakpa hai leisu na yauraba polangdo leiramliba lai sebari eduda tapna pirai. Abong. Nasagi se sida thamsaba yagadra. Thamo. Ibema. Ipa kat pirage. Aduga nabuk ning chang na khuramo. Hoi babu. Ahan na duna amok sakhenda onsin duna wahay khara soharai. Ibungo. Nang shu ibema siga lakminabra. Hoi Babong, Laminabadi. Oh, lao adudi. Navani pun na khuraminaw. Hoi. Asumna anidu lai khoramba loiraduna mafam adudagi thorakle. Konungi get mapa yaurabada sakhen magi bemda onsinduna wahay khara hairai. Ngasai nupado noga kari thongnage. Natraga laikai maselo. Yam thongna diye. Laikai gi ipungne. Mi yamna sambane. Tamosa. Kaidawu yaurage. Jammi kaina nupa mabu thagat pamanba wahay eduda sakhen masado khorang khoisaunei. Ngangu basungamda karamna di nganguni. Nupa aduna ahenba karishu torokpa nattabana. Magi khambanbagi farakliba ihuldu phajina bahonarai. Machindasu tablapna soli. Yam Samikaina, Nupado na nongoni ying pamiying do, asamba miying nate. Ay wari sari dubu, ay ngonaga ying dewa. Min na fawa ka na ying diba na pisida. Katay de gino mana perfect laga. Kuidaw yam sa wali ko. Asum na layringay thajana achikpado thogayrakduna. Tamosa,
tabro tabra haibane tamoso Sakhen su gyan khanglak lak tuna wadu sat khumlai. Taye kaidoroge sukana kori dubo tamoso di khumsu khumdana adudi kautaba ada salase bazarda haifetang sanganga injangna pisu khara laikise hoi hoi Asumda ani dusu ngai hakki tungda mayum yorakle. Tharik macha mamo ubada nokfe tawna chimbal kanglai. Noi su hale edana phare phare sak su loirabane saminaro yengoi bema napa ibani su moirang da chatta yadre nasan su college sakani haibani ibungo su thabak sakada bo oiramgani yum sidane na thantani lei haudoise aduna ne thonga se lonsilaga phajana leiramuko hoima ai khoi su kuiroida tawro ima hoi thu eko hoima ado baba su satoi natra satoi ne madi nang ta sawbaga ngasai na thokhrabani wa se hairam ge ne imadi noi ngairam bani ibungo sawba nangna office pada nasan se ubikho ngasidi ma thinbina ba mi leitre kaino mabu nan kai di gari masada dum satayna aduga ngasina kaidaroba khangde kai no yam hai hobani noina thokpa tawro ai tho eko Tanja duda Linthoi shu college satnabani haiduna hobe tholakpani. Madu ubada sakhen ingak ngakna wahang tawrai. kaino hujikti ge una college satoroba yamgalina nangbu noi college ki soga mu pairabo kaino tamacho so pairabo kaina bitek pawanga ta chataba kuire ngasidi kharangana jage tawbane adu boba nganmalli haibani ne nati nangi sibo mi una doga leibraba Linthoi du khantha hauda khanghai khangjin tawna fat haidokhi. nate imanabi haibane angang nang ko imanabi ne haraga imanaba go ramaba nang kya na taisaro ko imanabi ne haiba kaino ne kaida satoiba imana di nang college pau drop toro mo heramina tawdraba suyani aibu angang macha dongna laina dum chalage nangi gari masa sina mu kaidaroba ho thomandana ikairaba adugi inama ai chalukhige thoi ngai khone nangbo chaka charabo phare phajana chatluko chare phare phajana chatluko hoi inama Wase hairaga Linthoi fet haidok duna chatkhi. Matau duda sakhendo machena taplapna solhawi. ai tawri si ngoni masel Sakhen thongal da tholaklaga machal butana ge tawbani. Adubu nakandagi thazana. tamoso phi do hongdok biro saksa na batoro se Channel asibu nungsibiduna like, share, subscribe, comment sungsoi soidana tawbiramo.